Hello, kan dam cio maw? Tuni cu nu le pa in kan fale parih thil kan tihsual ṭheumi le kan tuah lo sehla a ṭha sawn ding tiin ka ruahmi thil panga in ka run lo hrawm hai ding. A pakhatnak ah cu kan fate pawl ih an santlaih lonak pawl khi kan rel ciamco tikah thuṭhimnak ah thlacam dilnak ti vek ah si maw? Kan u le kan nau, kan nu le kan pa, kan rualpi hnen ti vek ah kan ruah ciamco mi kha kan fate in an theih sal tikah an thin a nau thei. Ih a theitu pawl khal in kan fate hi santlai lo, mi santlai lo tiin an hmu thei ih ṭhathnemnak pakhat hman a um lo. Cun a pahnihnak ah cu hrekkhat nu le pa lala kan si le kan fate ih thil an ti ṭhatmi le an thiammi pawl hi porh takin maw kan rel hi kan uar tuk lala ih himi kan tuah ruangah hin kan fate pawl hi mi mitkem an rak hlawh men. Cun a pathumnak ah cu kan fale hi mi thawn tahṭhim in nun kan sim hai tikah an thinlung ah thinnaunak, thanaunak ci kan tuh vek hi an si. Cu hnakin cu anmah an sinak te hi pomsak thiam in le an tuah duhmi te kha tuahsuak thei dingin thapek ih kan bawm sawn le a ṭha sawn ding. Cun a palinak ah cu kan fate mi lakah thil an tisual tikah hrekkhat nu le pa pawl cu kan thin a heng lawk ih, "Nang nu hi, nang pa hi," ti kan kawk kan hro ih kut thlak, an kut ti vek tla kha von beng sak ti vek kha kan hmang. Himi kan tuah ruangah hin kan fate pawl hi an confident hi kan hloter ih ningzak hai seh ti kan tuah thawn hi a bang aw. Curuangah himi tla hi mi lakah tuah loin himi kan tuah ding hnak ihsin cu kan fate pawl hi an thil tuahmi ah ralring tein an tuah theinak dingah, an tuah thiamnak dingah kan sim le hi a ṭha sawn ding. Cun a panganak ah cu kan fate pawl hi mi lakah an tlan tikah le rualpi thawn an tlan tikah an ziaza ṭha lo an neihmi, mi an thawi si maw, mi an hmuhsuam ti vek kan hmuh tikah hrekkhat nu le pa si le ka fate an neh pam ti rak lungawi tla kan um hi. Asinain himi pawl hi kan hmuh tikah inn rori ah kan fate hi hmaiton tein hi vek ziaza ṭha lo pawl hi a ṭhat lo zia le tuah lo ding ti hi kan fate hi kan sim thei tiangtiang a ṭul. Himi zat pawl hi kan fate pawl hrangah kan tuah ding ih ka duhmi le kan tuah lo ding ih ka duhmi ka thinlung ih um takmi pawl khi an si, ka run lo hrawm ve hai, tampi ka lungawi.